Nyob zoo lub sij hawm tshiab rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. No ces tag kis no kuv tus txiv tsev wb sawv ntxov tuaj saib nplej puag nram liaj no. Ob no nplej kuj txawm txhawv txhij thiab ces tus txiv tsev wb yuav luag cov pas xyoob no coj pas thaiv nplej na, tus thaiv rau ntawm tus ntswg liag kom cov nplej txhob los los rau ntawm tus ntswg liag kom Hmoob tuaj pais hlais yas kom Hmoob txhob tsuj tsuj cov niag hnab nplej yom. Wb ho pais thaiv nplej raws ntswg liag na, es ho caum caum wb pais ua ke pais saib puag tim hav liaj tim no thiab. No yog peb cov nplej na, tam no yog daim tim tsev no, ob no nplej twb txhawv txhij tag no li. Nplej mas tus yees puag nram no xwb. Tus txiv tsev wb pais cov puag sab tim ub tim no yom, cov tim no ib nyuag daj zog cov tim no na. Cov tim no dej txias txias, cov tim no tseem tsis tau too tag thiab tab sis tsis tau daj qab hnab yom, ho cov puag sab tid ib nyuag qhuav zog cov sab tid twb daj daj qab hnab na. Daim no yog daim peb xauj ib tug niam tais li ua yom. Nplej twb txhawv tag, nplej twb zoo no tag na, daj daj qab hnab no. No ces tus ntswg liag pais no ces nqa cov pas xyoob no tuaj thaiv raws tus ntswg liag ib yam li no na. No thaiv raws no kom cov niag hnab nplej txhob los los hauv tus ntswg liag thiaj li thiaj tsis muab tsuj tsuj yom. Xyoo no nplej tsis tshua zoo, zoo thiab tab sis mas zoo tsis tshua muaj ceem heev na. Tsis ntev xwb nplej twb rov qab siav na, nplej twb rov qab siav ces twb tau tuaj hlais nplej dua thiab ua tsis laib dab tsi li yom. Koj cov pas tsis txuab. Peb cov no tsis tshua zoo heev, tsis tau siav heev. Ho dab laug nkawd cov tod ces nws ho zoo zog ces nws twb siav siav heev na dab laug nkawd cov tod. Puas txog na? Tsis txog na. Zoo nkaus tshuav ib tug luav ntawd yog. Cov no mas wb tuaj tsis tau daj na. Yog nplej zoo no ces raws ntsuj liag no tod ces muaj cov hnab nplej no los los ntawm ntsuj liag no na. Peb cov tsis tshua zoo. Siav tas li na, cov tsis siav ntawm no yog dab laug nkawd cov yom, ho cov ntawm tus ntsuj liag sab nram no no ces yog peb li, tab sis peb cov tsis tau tshua siav yam dab laug nkawd cov na. Yuav lawv hlais tiag lauj. Lub 10 hli no yuav luag tag ces tau cov nplej no tag nrho yom. Tag nrho ces cov nplej no zoo hlais kiag na. Nplej tus yees puag pem tej no, tseem sawv ntxov tau pom. Peb w quav qaib, w chiv ib qho rau, w chiv rau ces los rau ob peb zeg no ces cov chiv tsis txaus, cov quav qaib tsis txaus ces peb tsis w los cov no tsis zoo, ho cov pem no ib nyuag zoo zog, ib nyuag zoo zog, peb mus saib thiab ho zoo li cas thiab. Tab sis yeej tshai dua thaum tsis tuaj twb quav qaib os cov no na. Nplej yeej tsis nkaus, yeej tsis nkaus, cov nplej no yeej tsis sib siab, yeej no thiab, cov nplej no yeej tsis zoo thiab. Txij kiag ob zeg no los peb rau chiv cov no nplej khaig zog yom. Tshav ntuj tuaj. Cov no nyuam qhuav too tag. Cov no nyuam qhuav too tag, cov no nws nyob rau sab puag tim no nws aiv ib nyuag txias zog, cov no nyuam qhuav too txhij xwb. Hmoob ua liaj zoo ces puag nram tej no yog Hmoob li thiab tab sis mas nplej tus yees yom, nplej los tus tus yees xwb tab sis mas kuj pais kiag hauv tej qho kuj zoo kuj zoo, tej qho tsis zoo ces kuj tsis zoo thiab. Rau chiv rau ces yeej khaig zog li yom. Nyob rau lwm xyoo seb mam li ho mus yuav chiv coj los rau rau me ntsis ntxiv rau kom nplej ho zoo zog thiab. Liaj ua ntev ntev los mus ces tsis rau chiv ces liaj tsis zoo li ces ua lab nplej los nplej tsis tshua zoo heev thiab. Yog tsis laib dej ces tuaj nws yeej yuav siav thiab, tiam sis yeej siav tsis tshua zoo nkauj, cov nplej yeej yuav dub zog. Mas cov no nws tseem tsis tau too na, cov no nws tseem coj faj tsis tau too. Cov tom no ces too tas, cov tom no yog tsis laib dej los cov tom no tsis siv dej los yeej laib na cov tom no na. Mas cov no ces tseem yuav siv dej cov no. Yuav laib mus kho dej rau, tsis kho dej ces nws siav cov nplej dub dub ces nws muaj nploog. Ntxawm Zeeb nkawd muab cov liaj qhov av tom no laij ua yub ntoo tag no li na. Qhov me aiv ntev ncuv no yog qhov liaj peb yeej tsoo ua yub kab, ho pem no tsis yog, tab sis xyoo no nkawd muab rau ua no ces nkawd muab cog yas rau ces yas twb tib ciaj thiab yom. Cog tag ntuj los los nag thiab ces yas twb tib ciaj lawm. Tab cov no yuav laib tuaj xov laj kab rau, cov no yog tsis xov laj kab ces ib teg hlais nplej tag ces nyuj los ces nyuj noj, yuav laib tuaj xov laj kab rau na. Cog yas nrug no thiaj tsis laib ywg dej yom, rau sij hawm no mus ces laib ywg dej. Yas loj zoo kawg, cog cov av tiaj tiaj na. Ntawm no, coj nej yuav caum nrog wb pais xauj xauj liaj thiab ho los no xwb, wb peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na yom. Nyob zoo rau nej na.